Tua le ei Halleluiah. Amaute in a neu pen a lian pen Innkuan sung cidam ludamna om hen la, kingaihna kinepna Topa. A mimal mal in damna kisamte damna, pilna kisamte pilna, pilna kisamte pilna, thahatna, picinate nong piaksak a, hih leitungah innkuan ki-it mahmah ahih mah bangin, ka Topa Jesu nih veina mi siangthote le ciangin innkuan kim takin ah Topa tawntung nuntakna ngah dingah a kigingkhawm, tawntung nuntakna sungah a kim ngiat innkuante i theihna ding thupha nong piaksak lai ding. Ka Topa Jesu min tawh lungdamna tawh min thum ngetsak in hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Topa Pasian aw, hih bangkua sung i sinnopna, lungmuanna, khamuannate khempeuh a nawngkaisak thei ding, dawi gilo, kha gilote i nasepna in hih bangkua sung neu kha bek hong lut khak loh nading. Tua hi zawh tak ciang Topa Pasian aw, hih bangkua sung i kalsuannate a buaisak dingin a pualam panin ah Topa, mi gilo sa gilote in ah hong suk khak loh nading vanglian Topa Pasian in na vantung mi siangthote hih huang sungah hong cing kemsak inla Topa Jericho kulhpi khuavak tawh kaptui suaksak ziau a, a kigualzosak leh zawh ding a lamet a om lo Jericho khua zawhna tawh Israel mite lutsakin a deih teng la-in gualzawhna a pia Pasian in tuni a kote hong gakcip khau zang, kote hong um ciang hong suaktasak lo kulhpite na vanglian tawh kaptui suaksak cina hon khat cima a cim nai lo om laite zong nong cipsak nading kong ten kong kiko uh hi. Amen. A kikhel ngei lo Topa, miphakte na damsak bangin tu laitakah ka phakte zong nong damsak a, nang kikhel ngei lo na hih manin tanglai-a nong itnate kip lai ci mawk ahih manin, aw Topa in ko bang peuh hong it lai maw? Topa maisak lah ding mawhna a bawl zo khat zong om kei cih lungdamna thu ko a za hi a maw? Kote mawhna zong maisak inla kong thumnate uh Topa nang et man ka za khin hi hong ci-in. Amen. Inntekte a dih a kong nget tua leh lungdam kohkohna khempeuh a namtui takin hong zaksakin kote hoih kei mah ung. Na tapa dikna tawh kote tung nangawnah hong dik a, na tapa tungah na lungdamna tawh kote tungah hong cing, hong dik, hong siam Pa Pasian in inntekte a dinga kong nget uhte nong piak banah amaute hong kipiakhia a, an lim pente hong lui-in puan hoih pente, niangtui lim pente tawh kote hong vak kihkiah mawk in ah tuni-in mihau nong suaksak hi. Amaute i sepna bawlna na daupaisak inla, a gin neih loh lampi thakthakte ah sumlutna na musak inla, cimawh dongtang het loin dam silselin mite lakah tutte kisuantakna om lo lungnuam takin tu-in khawlin mite lakah lungkim mahmah in pawlpite tawh biakpiakna nuam takte hong luahkhawmin inn sungah nuamsa in sungtum pusuahna suakta takin nei a, i kim le pamate a din zong i vengte dam hi, a Pasian uh nungta hi a cih theih ding nong kithangsak inla, amaute i hong piakkhiat thuphate a zah tampi in nong na thuhsak in. Ken a tekah khang i lunglen khuangaihnate hi king. Amau i lunglenna bangbangah na tuam inla, amau i kisap lawmlawm thuphate nangman na buaksuk inla, leitung vantung in ah hih inn mitsuan a Topa aw, hi a kicih theih nading hih inn pan zong na gupkhiatna thu luangkhiasak ta in. Amen. Amaute kote thuh theih loh thupha tawh na tuam inla, hih lungdam kohna kisikna om lo hi ci-a mi tampi takte mitkeuhna hi ta hen. Amen. Honpa Jesu min a suang hi ung Pa Pasian. Amen.